Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, muliakan, dan banggakan. Dane-dane al-mukarramun, bapak-bapak tuan guru, wabil khusus kakanda tiang, dane Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Saleh, M.Pd.I. Begitu juga dane-dane para asatid, dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, dane-dane para penglingsir adat, khususnya mewakili sebut tanpa mengurangi rasa hormat. Kakanda tiang dane Ustaz Haji Mursal, A.Md. Begitu juga kakanda tiang dane Ustaz Muhammad Nur, A.S., M.Pd. Seluruh pengurus inti dari majelis tercinta dewek pelungguh sami, Majelis Ta'lim Al-Ihsan Intisyarud Da'wah, saq araq yayasan tercinta, yaitu Yayasan Pondok Pesantren Al-Ihsan NWDI Gelondong. Assalamualaikum. Secara umum, para rauh, hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah laki bini rahimakumullah. Pertama-tama, dewek mengajak kita semua untuk sareng-sareng menghaturkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun icanin dewek pelungguh sami berbagai macam nikmat dan beragam nikmat. Antara lain nikmat niki araq teparan aran nikmat iman, araq malik teparan aran nikmat Islam, bahkan nikmat saq santer luar biasa istimewa mulia. Sebagai salaq sekeq ruan bukti paice Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq semangkinan niki leq jelo Ahad, pulih dewek sami sareng-sareng berijtimak. Makna ijtimak niki berkumpul, melaksanakan salah satu kegiatan rutinitas saq bilang jelo Ahad sekali seminggu, niki teparan aran huduru majalisil ilmi, yaitu menghadiri majlis pengaji. Silaq sareng-sareng mengucapkan kalimat tahmid dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam dengan ucapan salawat Allahumma fasalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan titah, paice izin kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeq dewek sami niki selapuqan sebagai umat beliau mendapatkan syafaah pertolongan beliau, mudah-mudahan khususnya yang terpenting syafaatul kubra eraq leq padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, senenten man dewek menyampaikan kata-kata pengantar. Kami dari yayasan, bahkan majelis taklim, mengucapkan kata-kata ahlan wa sahlan, syukran ala hudurikum, wabil khusus kakanda tiang Dane Tuan Guru Haji Muhammad Soleh, M.Pd.I. Mudah-mudahan dengan kehadiran pelungguh kami selapuqan niki pulih ruan ilmu sebagai bekal sangun teniki menjalankan kehidupan dunia dan insya Allah sebagai kebahagiaan kami juga di akhirat. Amin. Lamun araq tutur kata, ucap tafsilah, caran kami tampi pelungguh Kakanda Al-Mukarram, mohon maaf seagung-agung permohonan maaf. Kami niki ia ruan keadaan sederhana gati, tanggih mohon maaf. Nunasang jamaah bini sederhana niki nggih. Tapi istimewa gati lamun tukur leq senyum pelungguh sami. Kembeq niki jamaah tetep semangat. Oke, baru mangkin niki beselawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mele ndeq teceritaang jamaah. Ndeq cerita tuntan-tuntan niki. Ndeq tegot-tegot, nggih. Leq sopoq jelo, leq sopoq kesempatan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melinggih kanca sahabat pasengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar niki, para jamaah senamian, salaq sekeq sahabat saq paling tetunah, paling istimewa siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kenikan melinggih leq Masjid Madinah, araq sopoq dengan mame dateng, ie tungkem tutu pengkeq muene niki. Demen wah dateng leq julun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung ucapang salam dengan ucapan, "Assalamualaikum warahmatullah." Tejawab siq Baginda Rasulullah, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Langsung tedemak iman dengan mame saq tungkem muan niki, mu tesuruq melinggih hampir ukuran ie bekentukan jengkun Nabi dit dengan mame setia. Sampen leq sopoq waktu niki, leq waktu niki, Sayyidina Abu Bakar tesuruq ngalih. Mun care ite tuan oke kami. Mari ie tentukun dengan mame seni. Siq saq tumben menu care Nabi ojok Sayyidina Abu Bakar, akhir beketuan Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, nunasang, tumben laloq de saq suruq tang ngalih bejarak antare tiang kance pelungguh, walahal santer gati side tunah kangen." Oh, meni, Abu Bakar semeton. Ketaon oke dengan mame saq dateng ni. Sampen pedasang isiq Sayyidina Abu Bakar dengan mame setia. Membuka niki penutup muan, serem bengaq siq gagah menah solah bercahya muan. Dengan mame saq dateng ni, tebaraq kebaruq siq Jibril. Ya pengendika Rasul. Uwah nucapang solawat, saq selawat nu ndeq nuah tucapang siq kamu pade sebelumnya sendeqne. Kan penasaran Sayyidina Abu Bakar. Menu laloq keistimewaan dengan saq ndeqman kenal siq Nabi, langsung tesuruq melinggih congok sampe neq bekentukan jengku. Nunasang, "Ya Rasulullah, selawat embe ruan macem bacaan saq bim baca siq dengan mama seni?" "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad fil awwalin wal akhirin wa fil mala'i al-a'la ila yaumiddin." Mudah-mudahan teniki bau amalan. Nunasang mele ente jamaah. Laguq ndeq teman apal. Ndeq teman apal. Iya, ampoq teperlu bedait jamaah. Araq dade-dade ustaz niki lueq merapet leq gedeng pelungguh, iya lumbar tebeketuan. Jari, ape baos ariq tuan de gelondong piran selawat seno, encabaq de catetang. Niki manfaat, ya. Termasuk bagian menuntut ilmu. Sehingga napi pengendikan Rasulullah malik lanjutan, nggih. Eni ampoq luar biasa laloq keistimewaan selawat seni Abu Bakar. Anden tekumpulang selapuq aiq saq araq leq dunie ni, mu tetulis pahalan selawat saq baruq, nebih aiq seno sendeqman bih tulis pahalan selawat saq baruq. Anden tekumpulang selapuq lolong kayuq saq araq leq dunie ni, ndeq cukup jari polpen, atum, tintan, lamun neq tecatet ruan pahalan selawat saq baruq. Malaekat selapuqan panjak Allah yaq catet ruan pahala tiaq, ndeqne ini bih taosen tutu catetan pahala selawat seni. Nunasang aget tetawen ndeq jamaah? Melen tetawen ndeq? Melen. Masya Allah. Iya, iya hikmah teniki. Nggih, insyaallah bareh tecatet deh kanda. Bareh te bisnis. Bisnis ilmu. Silaq jamaah. Tang beketuan niki coba. Sai girang ngantok lamun hadiri majelis pengajian? Nah, jamaah ini paling semangat. Lamun awal-awal maraq mangkin jadi teman mungkin, tedu taun ndeq. Laguq bareh semakin nikmat tepirengan dane Tuan Guru, kanda Tuan Guru nyampeang, mulain tuah Masya Allah, timaq menu kepanas laguq reren. Ya, ya. Apa makna? Memang wah tejelasang leq dalem hadis Rasulullah. "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Mun araq sopoq kelompok dengan berkumpul leq balen Allah, artin masjid badeq, musalla badeq, santren badeq, majelis taklim badeq, yatluna kitaballah, bacan Al-Qur-. Laguq ariq tuan de jara baca Quran tet. Oh, tebaca nembar. Araq saq pira sampeang siq para masyayikh, para tuan guru, ustad, pastin berdalil kadu Al-Qur- maupun hadis. Wa yatadarasunahu, nenten cukup tebaca Al-Quran niki katuan, laguq tepelajari, tejelasang siq dane-dane Al-Mukarram, ia jari pemahaman sangu dasar dewek sami bepijak leq irup dunia maupun akhirat. Illa nazalat alaihimus sakinatu. No, saq pertama yang ticanin mun dengan hadir, rajin menghadiri majelis pengaji-, mun dengan rajin menghadiri majelis ta-, mun dengan rajin menghadiri majelis zikir. Sila. Saq pertama yang ticanin dengan saq girang ngindang. Semangat rajin menghadiri majelis taklim, apalagi terombok siq besedekah malik. Luar biasa. Amun besedekah, araq wah besedekah baru. Ndeqman, ndeq araq sadangan de kotak amal. Mun bau jaq tejoang gedi. Nggih, sila. Luar biasa niki. Shadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi. Mun te besedekah beramal teduq-teduq, seboq teke iman tukuran. Atau ndeq mele teketaon siq batur, enu manfaat. manfaat bagi dewek pelungguh sami, insya Allah mulaen murka Allah ojok ita sebagai panjak, burung murka Allah gara-gara tepesedekah tedoq tad. Ini ndak sedekah tedoq-tedoq. Ini, dah coba ange barah, nggih. Dah coba. Tedoq, eh? Tedoq, tedoq. Lamun sedekah secara terang-terangan, jaq Nabi mauq, "Was-shadaqatul alaniyatu," niki luar biasa. Sedekah secara terang-terangan niki, insya Allah, yaq ticanin siq Allah sebagai penolak tu, ndeq tiaq tesiksa leq dalem api neraka. Amin ya rabbal alamin. Lamun tanden perite batur leq kotak amal, mbe-mbe taoq niki, nggih, ndeq nete doang. Tu masjid, santren, madrasah, yayasan, nggih. Sengaja taq kanggo tenu sengaja endah. Bila perlu sebeaq anti air. Laguq dengan tujuan niat, adeq saq semangat batur saq lain. Ndeq tekanggo sombong. Mele tajum nia doang paling sugih. Nia doang paling, dene saraq cerita, mutang cerita. 14 telo nen kepeng beaq. Saq 100. Ternyata demen titung siq panitia, kepeng palsu. Demen teken jauq, sangkaq de telon kepeng palsu. Iya siq ikhlas kepeng palsu. Mun kepeng asli jaq bangkrut. Adeq. Illa nazalat alaihimus sakinatu. Ticanin dewek sami ketenangan aran. Tejaq irup macem ruan sumber oleq dateng saq aran masa. Silaq sai ndeq bermasalah te, angkat tangan. Daraq. Rata-rata te bedoe masa. Kadang bahagia kance selakian sebinian, laguq ternyata jalan coban anak jari. Tedu tawan de. Kadang solah ndit anak jari, ternyata jalan coban tetanggan kancen de iniq nyambung. Bahkan nuq betiteqan. Nauzubillahi min. Mudah-mudahan ndaraq betiteqan atin. Aran cara laeq mun besiaq kan dah titik. Ndeq kanggo sening tegur telu jelo. Sai-sai ndeq beteguran selama telu jelo, telu malem, ndeq niaq terimaq ibadah selama 40 jelo. Araq saq kene setaun pun. Makane mun saq araq betiteqan jaq seling kapung. Maaf kok semeton, bila perlu seling kecup. Seling siruk ima. Kembeq jamaah, tujuan tehadiri majelis taklim niki, yaq teboyaq ketenangan. Kan sampun teniki pirengan baos dane tuan guru saq piran. Dane tuan guru Haji Lalu Abdul Razak. Lueq utang tejari panjak melalui menghadiri majelis taklim niki, insyaallah lupaq tekeq walaupun hanya sementara. Nu, siq luar biasa. Deqman malik leq dalem hadis Rasulullah saq lainan. Salasum man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira. Araq telu macem eraq leq akhirat, lamun leq yaumul mizan, yaumul hisab, yaq ticanin muraq urusan, ringan timbangan saq lengeh, berat timbangan saq solah. Mele enten niki? Nenten cukup yaq molah lemaq kenyikan yaumul hisab, teromboq malik wa adkhalahul jannata. Yaq tetamaq surga panjak neneq senu. Mbe ye? Tu'ti man haramaka. Terajin pemurah ojok dengan saq pelitang ite. Laguq berembe kira-kira sulit atau muraq nenu? Coba jamaah bini, jamaah laki. Tepemurah ojok batur saq girang pelit ojok ite, muraq utawa sulit? Nu sulit. Paling girang tepejauq, kemudang kepelit te pira. Apa nia belaku jaq kejelap, ndeq kenjaq. Tedu doang de. Laguq semakin sulit perkara leq dalem agama, baik ibadah dan lain sebagainya, berarti semakin istimewa nilai. Angkaq sembahyang subuh paling sulit leq dewek sami, tedu tawan de. Iki paling luar biasa. sembahyang asar. Lapuq sembahyang niki nu sulit doang. Laguq sai-sai sabar. Ni side ingetang nu pahala tadi. Sai-sai sabar leq dalem perkare perintah Allah berbentuk ibadah. Sembahyang ni contoh, nggih. Ibadah mahdoh ni teparan. Ean ticanin siq Allah, mun tesabar gaweq sembahyang, kareang sembahyang. 600 derajat. Sekeq derajat ojok derajat saq sekeq, anden eq titung sekeq ojok due, niki. Niki jarak antare dunie leq to rampih saq kepituq sampe to Sidratul Muntaha. Ujung bates. Yaq ticanin derajat, mun tesabar kareang sembahyang. Mun tesabar kareang puase. Silaq, melen tetawan de. Melen teberajah khusyuk mangkin. Adeng-adeng selo-selo. Kembeq jamaah, karena akhir zaman mangkin. Nu lueq, buktin mangkin dengan sehat bara-baran mate, tetu tawan de. Tetu tawan de ni. Tetu tawan de. Silaq tebareng-bareng muhasabah, introspeksi, evaluasi diri. Lueq buktin, mohon maaf. Angkaq aran jaq ite ni, tang ketuan. Sai takut taek pesawat terbang, kapal terbang? Kira-kira takut dendeq dengah cerite? Araq idap tetakut. Kembeq ni ketinggian. Bareh araq cerite lamper awan saq beku-beku nu mentaq goyang, julu mati nyerimpoh. Nah. Basan batur saq uah, maraq tiang saq uah. Laguq kadang ite mun temikir jamaah, takutan tetaek pesawat terbang ketimbang tetaek kasur. Aneh, tetu tawan de. Malahan rata-rata panjak neneq lueqan mate leq taoqan saq tindoq. Aneh, tetu tawan de niki. Silaq, no jarang araq cerite dengan mate leq pesawat. Paling leq taoqan saq tepetindoq. Rumah sakit badeq, keto gedeng badeq. Tetu tawan de niki. Apa maknan secara tasawuf? Hakikat dewek sami sebenar wah siap menghadapi kemati. Dengan cara napi ruan persiapan teniki? Kasratu a'malil ibadah, memperbanyak amal ibadah. Ticanin pertama ketenangan. Mudah-mudahan dengan terajin hadiri majelis taklim jamaah, adeq saq ticanin ketenangan ate angen batin. Amin. Ya Rabbal. Mulai nu sulit tebedait di dane tuan guru. Paling lamun araq acara besar Islam, hari-hari besar, Nuzulul Quran, Maulid, mun mangkin siq luar biasa aget, tute toq majelis taklim. Harus tebersyukur jamaah kembeq, karena kewajiban saq paling mutlak teberajah niki, niki ilmul hal unin teparan. Saq sangkut paut kance ilmu akidah keyakinan, ilmu ibadah, fikihnya, ilmu agama nu. Pokok hal-hal saq bersangkutan kance wajib teniki. Yang pun laeq dane-dane tuan guru semangat gati. Araq saq ajah ilmu fikih, araq saq akidah. Leq daoq doang araq laeq niki. Sifat dua, tetu tawan de. Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawadisi, qiyamuhu bi nafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ila akhir. Niki saq memang wajib mutlak hukum dewek sami selapuq wikan dait yakini. Apa maknan jamaah? Melalui majelis taklim niki tujuan adalah untuk menguatkan litaqwiyati silatirrahim, bahasan ulama. Menguatkan ikatan emosional silaturrahim dewek pelungguh sami. Silaq kaget tebedait kance semeton jari, tetu tawan de. Kemane de bedait semeton. Kembeq jamaah? Ciri khas dengan Islam saq salaq sekeq paling istimewa, saq paling rajin, demen, girang, hobi, semangat sambung tali silaturahim. Rahimah. Silaq nu pertama, saget tebeng pemurah ojok dengan saq pelitang ite. Laguq nu sulit, silaq berusaha. Nggih. Wa ta'fu amman zalamaka, saq kedua, nu sulit doang niki. Temaapang batur saq girang jahili, sakiti. Kira-kira muraq tawa sulit? Batur sumpaq ite ukuran ite, alhamdulillah. Sumpaq kebe malik. Yes. Sulit, aruan tebales. Demen tekan anak adul oleh dia. Oh, gitu kan, mudah mudah dia. Nah, dia ini cucu. Sila, saling balas. Laguq niki ruan nilai keistimewaan keimanan dewek sami. Antara iman keyakinan nyambung kanca sifat kesabaran. Kembeq? Karena saq paling berhak bales niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq berajah mangkin mun araq batur sumpaq, sakiti, tezalimi, dendeq tebales. Karena bareh Allah ngepen niki jaq urusan. Ya paling berhak. Karena wantaq bemanik Allah, sai-sai zalimi panjak tanpa araq alasan, aku paling berhak yaq bales sesiq penzaliman saq paling nyocok untuk nia. Silaq angkat nane saq girang zalim. Nggih, silaq bareng-bareng nggih. Berusaha berubah menuju saq kurang bagus ojok bagus, saq bagus ojok lebih, saq lebih bagus ojok istimewa. Wa tasilu man qata'aka, saq ketelun. Terapet lalo boyaq dengan saq wah tantang ite betiteqan. Kira-kira sulit utawa murah? Bareh kadang demen tepete, ndeq gemes, ndeq kenjaq, dait kance kamu abot. Budak no ke bae, kenyar ke kita. Misal contoh, contoh nggih. Atau kadang ini emosi, tedu tawan deh. Aduh, meninten, wah, ite lai, minta maaf malik, nyarang-ngerangan ndeq kena. Nah, lamun bau siq tetahan emosi amarah niki luar biasa. Pokok kuah minta maaf semeton no jaq terserah kamu. Karena leq dalem Al-Quranul Karim wah tersebut, "Khudzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Paling solah istimewa panjak Allah, salaq sekeq saq paling jelap maapang semeton ja. Lamun araq salaq, laguq ampura jamaah. Niki nenten pelungguh doang kangen ojok dane Al-Mukarram. Tiang bahkan lebih kangen. Tang oleq uiq tang kencan dit belian. Saling telpon, dah nggih. Jari santai kangen tang ojok beliau. Mudah-mudahan ticanin ilmu saq barokah dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Dit beliau niki mohon maaf, luar biasa bedoen ciri khas beliau niki. Lakop lamun bahasa Arab, julukan. Yonen teparang. Ampura kanda dane Tuan Guru, tanggih. Mohon izin niki, boleh tiang menjelaskan sedikit saja, nggih. Jari beliau mauq tang dengah jamaah araq saq sebut beliau nenten siq pasengan asli. Kena dane Tuan Guru Haji Muhammad Soleh. Laguq basan Tuan Guru Ila-Ila. Niki ciri khas lakop unin teparan. Lakop niki dua macem. Araq saq solah, araq saq lenge. Ande ndeq kena dengan ni saq lenge contoh. Irung onte. Mohon maaf deh, ndeq tersinggung nggih. Ni contoh doang. Siq beleq gati irung. Ia laguq siq ngeriah dengan tujuan niat, siq ngeriah dengan. Atau kita tulisan dengan, ni majas ini teparan nggih. Meni unin, bukan tulisan, maraq tulisan cakar manuk. Nah, lakop niki untuk beliau, insya Allah jari barokah. Kembeq napa maknan? Karena ciri khas beliau, sekediq-kediq demen tutuq inti poin, ila-ila doang. Apa maknan? Sebagai nasihat pesan bagi dewek pelungguh sami, lueq leq dalem irup leq baun dunia niki, adeq tao jagaq diri. Karena hakikat majelis taklim, iaq tesareng-sareng lestariang, jagaq, peliharaq nilai-nilai persaudaraan, wabil khusus leq dalem agama, tebareng-bareng jagaq eruan keutuhan bangsa negara Indonesia kita yang tercinta. Amin. Ya Rabbal, ampure agung-agung sinampure, lamun araq sisip.